As a mark of respect to the great leader and visionary, Honorable Chief Minister Manohar Parrikar, we have taken a decision to close our shops throughout the day. We are deeply saddened, Goa Gold Association deeply saddened by the demise of our leader and Chief Minister of Goa, Shri Manohar Parrikar. He was a true visionary, very good administrator, a beloved countryman. We are really and deeply saddened by this demise. Margao new market trade association आयज आमी आयज बंद दवरलेलें आहा. काल आमकां कळ्ळें कितें, आमचो सी एमाचें निधन जालां म्हणून. म्हणून आमकां रातचें 8 कळ्ळें, कित्याक काल आयज संडे आसून आमकां कांय लोकांक सांगूंक शकलें ना आमी. म्हणून आयज आमी सकाळीं लोकांक सांगलें, आयज आमी दुकानां बंद दवरतले म्हणून, कित्याक आमचो गोंयचो सी एम म्हणून आयज आमी टोटल बंद दवरलेलें आहा. आनी बीजेपीचो एक मोठो कार्यकर्तो आयज बीजेपीक ना जाल्लो आसा आनी आमकां खूब दुख्ख जाल्लें आसा, म्हणून आयज आमी मडगांव मार्केट बंद दवरलें.